Nalaus unay aragsak ita't himapay kanya, awang makaarta panagragrag utoy rikna. Ngamin ket addaak iti sidong ti pamilyak, apo unday tuy biag liwliwag ken pagbiaga. No anyat marikrik nga isumet ti marikrik nga, tanabayag daytoyen nga intain karkararak, agyaman taunay kaitaket tita napaay, agteten na tayo iti daytoy na inggasatan nga aldaw. Panagtenen na isuday tat nang runa, awan serbit kinabak nang no naliday ti pamilya. Di tay liplipatan na tibiyag tayo ket ababa, maamiris tay kumapatek ti panagdeden na. Nalapus unay aragsak ita't himapay kaniya, awang makaarta panagragrag utoy rikna. Ngamin ket addaak iti sidong ti pamilyak, apo unday tuy biag liwliwag ken pagbiaga. Anyat marikrik na isumet ti marikrik na, tanabayag daytoyen nga intain karkararak, agyaman taunay kaitaket tita napaay, agdeden na tayo iti daytoy na inggasatan nga aldaw. Panagdeden na isuday tat nang runa, awan serbit kinabak nang no naliday ti pamilya. Di tay liplipatan na tibiyag tayo ket ababa, mamiris tay kumapatek ti panagdeden na. Maamiris tay kumapatek ti panagdeden na.